สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนนะครับนี่คือ Right Now มาอีกบรรพตทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้นะครับและสำหรับวันนี้สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือมุมมองในการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาซึ่งในช่วงตอนต้นปีเราก็จะเห็นนะครับว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาก็ขึ้นไปค่อนข้างจะแรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของ NASDAQ พวกหุ้นเทคอะไรต่างๆก็ถือว่าขึ้นไป outperform เลยทีเดียวก็น่าจะสร้างผลตอบแทนให้ค่อนข้างจะงดงามเลยนะครับแต่ว่าในช่วงประมาณ2สัปดาห์ล่าสุดหลังจากที่มีการประกาศผลประกอบการออกมาปรากฏว่าหลายๆตัวก็เริ่มถูกเทคแล้วนะฮะเริ่มถูกเทลงมานะ Tesla Apple อะไรต่างๆอันนี้เป็นต้นนะครับก็เริ่มที่จะมีแรงขายออกมาอยู่เหมือนกันแต่คำถามคือณตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของ valuation
ถือว่ายังแพงไปหรือเปล่านะครับในภาพรวมๆนะครับรวมถึงอาจจะเป็นในเรื่องของตัวโอกาสในการลงทุนเนี่ยจะมีอย่างไรนะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะพูดคุยนะครับกับทางด้านของวิทยาชาญนะครับส่วนคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube Twitter Clubhouse ห้องโอเวลาแชทแล้วก็ทางฝั่งของ TikTok ด้วยนะครับคุณอัครรัตน์เข้ามาแล้วคุณอรณิตสวัสดีค่ะโอเคทักทายกันเข้ามานะครับมากันทุกช่องทางเลยนะครับและตอนนี้นะครับได้รับเกียรติจากทางด้านของอาจารย์แอนดรูว์ สต็อตส์นะครับเป็น CEO of a Stotz Investment Research นะครับสวัสดีครับ Good evening อาจารย์แอน Good ด to รู see you. Yes. Yeah, good to How see are you you? again. And you Yeah, too. very You good. too. Yep. You, Yeah, you look it's the been a same while. every time I see you. Not getting any I, older. I'm bigger now. Okay. So we'll talk about the valuation of the U.S. stock market. But before that, let me mention about the opinion of the experts. A lot of experts now they warn about the stock market crash could come in a matter of days, in a matter of months. So what do you think of that? This has got to be some of the toughest times that I've seen in markets right now. It's hard to decide whether we're going to completely crash or have a boom. You know, and the reason why we could completely crash is that the economy starts to basically turn over. And the reason why we could boom is because if the economy turns over and the market turns over, the Fed could switch back to quantitative easing, lower interest rates, and prevent an absolute crisis. And I think that it could be that we're going to see a market that falls and then a market that rises pretty strongly when the Fed comes in. And so that's kind of where I'm at. So when I look at the market right now, I think, yes, I see a lot of risk in the US. And right now, my strategies are underweight US. We've been underweight for a little while. And, we were overweight. We're overweight Europe and Japan right now, although I'm reconsidering that at the end of the month. But I've been underweight the US. And I felt like I'm okay if I miss the US right now because I just felt like there's not a huge amount of upside to the US. And that's the reason why I'm underweight. But I'm also expecting that we'll start to see the economy start to tip over. And then when that happens, the market starts to fall. And so that's why I'm somewhat negative on the US right now, short term. ครับlet me just translate to the audience briefly เมื่อกี้ผมก็ถามนะครับอาจารย์แอนดรูไปนะฮะจริงอาจารย์แอนดรูนี่เป็นอาจารย์ผมตั้งแต่สมัยที่เรียนที่มหาลัยที่ธรรมศาสตร์แล้วนะครับอันนี้ recap นิดนึงนะครับเผื่อท่านไหนไม่ทราบนะครับก็จริงๆเมื่อกี้ผมก็เรียนถามอาจารย์แอนดรูไปนะครับว่าในมุมมองของการลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยคือมันเริ่มมีหลายกระแสอย่างเช่นคุณไมเคิลเบอร์รี่นะครับหรือว่าหลายๆ expert เนี่ยหลายๆผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็พยายามจะบอกว่าตอนนี้ณนาทีนี้เนี่ยนะครับตลาดหุ้นอเมริกามันอาจจะถึงในจุดที่อาจจะใกล้ที่เป็นจุด market crash นะครับคล้ายๆกับเหมือนกับตลาดกำลังจะพังอะไรทำนองเนี้ยนะครับคือเหมือนกับว่าพื้นฐานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แน่นเหมือนกับเมื่อก่อนนั่นคือสิ่งที่หลายๆคนเริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นในลักษณะแบบนั้นนะครับซึ่งอาจารย์ดูก็พยายามจะบอกว่าณตอนนี้เราอยู่จุดที่มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อมากๆ either ว่ามันอาจจะพังนะหรือมันอาจจะบูมก็ได้มันอาจจะกลับมาได้จริงๆก็ได้นะครับมันอยู่ในจุดที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อมากๆนะฮะคือถ้าสมมุติว่าเศรษฐกิจมันเหมือนกับว่าโอ้โหดิ่งลงจริงนะครับแล้วทางฝั่งของเฟดธนาคารอเมริกาเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆอย่างเช่นพวกกลับมาใช้พวก QE นะครับพิมพ์เงินอะไรออกมาเพิ่มเติมมันก็ไม่แน่มันก็อาจจะกลับมาบูมได้อีกรอบหนึ่งแต่ว่าถ้าถามในภาพรวมๆณตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะ underweight นะครับหรือว่าอาจจะให้น้ำหนักในการลงทุนในอเมริกาน้อยหน่อยแต่สนใจทางฝั่งยุโรปแล้วก็ทางฝั่งของญี่ปุ่นซะมากกว่านะครับเดี๋ยวจะถามเหตุผลว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ so do you think that the US market is overvalued at the moment or you just think that it's reasonably at the market price at the reasonable price the way that you got to look at this is you've got to back out the top 6 or so tech stocks. And the remaining stocks, I would say, are not overvalued. You're talking about, let's say PEs of 15 times, something like that, whereas tech stocks are much more highly rated. And so you've got thousands of, industrial and discretionary consumer staple type of businesses that
are solid businesses, but are trading at very low multiples. So I would say generally the US market is not expensive, but I would say that the tech, boom still, is inflating it. So overall the market's not expensive, but tech keeps it looking really expensive, but that's concentrated in a small number of stocks. The so-called 7 mega caps and stuff like that, right? Yep. โอเค Yep. ครับครับถ้ามองในภาพรวมนะครับเราอาจจะเห็นว่าตลาดของอเมริกาเนี่ยมันอาจจะมี valuation ยังถือว่าสูงแต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะขึ้นมาแค่หุ้นเทคแค่ประมาณ 6-7 ตัวเท่านั้นเองนะครับไอ้พวก mega cap พวกตัวใหญ่ๆนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าสมมุติว่าดึงไอ้ 6-7 ตัวนี้ออกไปเนี่ยเฮ้ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยไอ้ตัวที่เหลือมันอาจจะยังโอเคอยู่ก็ได้นะครับแต่พอมันขึ้นไปแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะต้องพิจารณาอยู่เหมือนกันนะครับว่าในเรื่องของโอกาสในการลงทุนเนี่ยยังมีอยู่ที่ตรงจุดไหนอย่างไรเพราะว่าไอ้พวกหุ้นเทคที่มันขึ้นมาจริงๆมันก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกันที่ทำไมมันถึงขึ้นมานะครับlet me ask you about the mega caps stocks they are fundamentally changed right because of they have the AI ChatGPT would be the one of the factor that driven the stock that they demand the high valuation the investors willing to play more when you compare to the other stocks in the market. So that could be the reasons why they trade at the higher multiples than the others. It's a fad. AI is a fad as far as those valuations are concerned, because ultimately they haven't really figured out how to make serious money off of it. So right now it's a fad, it's an excitement, it's a dream of the revenue that it's going to add. But also remember that these AI tools are also going to add revenue and profit for many companies that can figure out how to use them. So it's not just tech companies that will gain. And I think tech companies will take some time to figure out how to really profit from it. And already their net margins are so high in the tech space that, it's hard to see that they're going to be able to, that AI is going to add a huge amount, but it's an absolute buzz about AI. And so I'm careful about that. I just think that it's going to take time for AI to produce serious profits, and the rest of the market's also going to benefit from it. ครับโอเคอันนี้ก็เป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าคือถ้าเราเป็นนักลงทุนไทยเราอาจจะคิดว่าโอ้โห AI นะฮะพอพูดถึงว่าตัวนั้นตัวนี้ทำ AI ตัวนี้ทำ ChatGPT เราก็จะตื่นเต้นละนะครับแต่ว่าอาจารย์ดูก็บอกว่ามันอาจจะเป็นแค่แฟชั่นมันอาจจะเป็นแค่เหมือนกับแฟชั่นชั่วครั้งชั่วคราวที่มันแบบทุกคนก็ไฮป์กันไปชั่วคราวตื่นเต้นกันมาชั่วคราวนะครับแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยในตัวของหุ้นเทคหลายๆตัวเนี่ยนะครับจริงๆในเรื่องของตัวอัตราการทำกำไรจริงๆมันก็ถือว่าสูงประมาณนึงอยู่แล้วดังนั้นการที่จะไปเพิ่ม AI เข้าไปอีกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับมันก็อาจจะมีโอกาสในการที่ปรับฐานลงมานะครับlet me see the questions from the audience they concerned about the EV car red ocean industry at the moment so do you concern about that another as well? fad. There's another fad, right? I mean, I just did a pretty in-depth report looking at the rare earth elements and what I call the green elements. And first of all, America and Europe don't have them. They don't have the raw materials necessary to make EVs in scale. And mainly it's China that has it. And, of course, Africa has some, but Africa isn't as mineral rich as it appears. China is really the source of it, and Russia to a certain extent. And so first you have some serious constraints there. The second thing is that there's so much nonsense these days. I mean, it's like people are getting dumber. It's like people are getting dumber. Politicians are getting dumber. They're coming up with ideas, like the green revolution in Germany, which I believe just, could never meet any of the expectations of the people that were pushing it. And so we just got a lot of not that smart people that are on a bandwagon, and they're all following this bandwagon, the EV and all that, but it isn't as easy as it appears. But
how would you differentiate the fad to the things that actually, change fundamentally? Well, you've got to have foundational changes. First of all, America it does not have the capacity to charge EV vehicles if EV vehicles became a thing. I mean, we can look at it simply like looking at Thailand. If Thailand said tomorrow, we're going to go EV, where are you going to charge these vehicles? There's just not enough space and there's not enough electricity on the grid. So first of all, America's got that particular problem. Plus, it's like the gas. I mean, I just watched a video of the CEO of Ford traveling across the U.S. on an electric truck, a Ford truck, and he's just having a hell of a time, a terrible time trying to recharge and all of that. So people are not thinking that much these days. They're just pushing forward with ideas that sound good and feel good, but don't necessarily produce the results that they think. And that's really, and I think as an investor, you want to ride that wave when it's going on. But eventually you've got to realize that, a lot of the things that people are hyping up aren't going to happen the way that they say. Maybe it's just the matter of time. It's to when you realize look at Europe, and the US, they don't have the rare earth elements and they don't have the green elements that they need to electrify to that level with cars. And what's going to happen is if they do it, for instance, in Europe, as an example, they're going to run into a lot of trouble, with their grid and with their power supply. Not to mention in Europe where, they've cut off Russian gas. And so now getting just gas and oil into the European continent is, very expensive. And so I just, the more I observe what's going on, I just think that there's so many fads. It's like the ESG fad, come on. Tesla is not in the ESG, the S&P ESG, index. They replaced it with like something like ExxonMobil. People have lost their minds. And I think that one of the things that I really want to encourage people to do is step off the bandwagon and stop following what's going on, because if you just follow, you can get trapped and then all of a sudden the music stops and you're in trouble. So take a step back, think critically about what you're seeing before you just follow along. โอเคนะครับเดี๋ยวสลับมาหน่อยนะครับให้อาจารย์แอนดรูได้ดื่มน้ำสักเล็กน้อยนะครับก็เมื่อสักครู่นี้จริงๆก็คุยกัน 2-3 ประเด็นนะครับก็จะมีในเรื่องของตัวทั้งเมื่อสักครู่นี้มีคนถามที่เกี่ยวข้องกับตัว EV ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของเทคอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้หลายๆส่วนที่อาจารย์ดูไล่เรียงกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทั้งธีมของ ESG เรื่องของ Green Revolution ทางฝั่งของประเทศเยอรมนีแล้วก็ยุโรปใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเรื่องของตัวรถ EV ที่ตอนนี้มันแข่งขันกันค่อนข้างจะดุเดือดซึ่งอาจารย์ดูก็พยายามจะบอกว่าไอ้พวกนี้มันเป็นแฟดทั้งนั้นแหละมันเป็นเรื่องชั่วครั้งชั่วคราวนะซึ่งไอ้เราเนี่ยนะฮะพอเราอยู่วงนอกเราเห็นกระแสอะไรมาปั๊บเราก็อยากจะเหมือนกับเฮโลกันไปนะเราก็อยากจะเกาะกระแสเติบโตเดี๋ยวกลัวจะตกรถอะไรว่าไปแต่เอาเข้าจริงเราต้องแยกนะฮะระหว่างไอ้ตัวที่มันเป็นเหตุการณ์ชั่วคราวกับสิ่งที่มันกำลังจะเปลี่ยนจริงๆนะครับซึ่งอาจารย์กันดูก็ยกตัวอย่างเหตุผลนะครับเช่นอย่างสมมติเป็นเรื่องของ EV นะ EV เนี่ยไปถามดูมันมีแท่นชาร์จสักกี่แท่นนะครับสมมุติว่าวันนี้บอกว่าจะเปลี่ยนเป็น EV เลยเนี่ยเฮ้ยมันจะไปชาร์จตรงไหนนะครับมันจะเพียงพอหรือเปล่าอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้มองว่ามันเปลี่ยนในเชิงของตัวโครงสร้างอะไรขนาดนั้นหรือแม้กระทั่งในเรื่องของพวก ESG นะครับเอาเข้าจริงเนี่ยมันทำได้ตามนั้นหรือเปล่าหรือเป้าหมายพวก Net Zero อะไรพวกนี้นะครับที่เราตั้งกันเนี่ยนะครับโอเคมันก็คงดีแหละนะครับเพียงแต่ว่าในเชิงของการปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายและจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ไม่รู้ซึ่งถ้าไม่ได้แล้วไอ้ที่เราเล่นแต่ละทีมอะไรกันมาเนี่ยมันจะไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเครื่องหมายคำถามนะครับหรือแม้กระทั่งอย่าง EV เมื่อสักครู่นี้นะก็อาจารย์ดูก็ยกตัวอย่างว่าบางประเทศเช่นอเมริกากับทางฝั่งยุโรปเนี่ยมันก็ไม่สามารถผลิตไอ้พวก rare earth นะครับไอ้พวกแร่หายากนะฮะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าต้องไปพึ่งพาทางฝั่งของจีนอะไรต่างๆมันก็มีหลากหลายประเด็นนะครับที่อาจจะทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นแบบจริงๆเนี่ย
มันอาจจะยังไม่ได้สามารถเกิดขึ้นได้ขนาดนั้นนะครับอันนั้นก็เป็นเหตุผลนะครับที่ทำไมถึงอาจจะต้องบอกว่าเฮ้ยกลับมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงหน่อยอย่าไปตามกระแสอะไรมากขนาดนั้นนะครับโอเคนะครับคุณอัครรัตน์สอบถามนะครับบอกว่าอาจารย์ Andrew invest in the crypto market do you invest in the crypto market probably not right Nope. okay Nope. I used to say, I wasn't that keen on it, but what I would say is, 0 to 3% of your wealth, is interesting to play around in crypto, but I would be very careful. I'm not saying that it doesn't have a future, and I'm not saying that people can't make money on it, but I would say if ultimately the goal is to accumulate as much money as we can over a long period of time, I'm not necessarily convinced that crypto is the best way to do that. I think ultimately owning companies is the best way to do that. อ๋อครับคุณอัครรัตน์ถามเมื่อกี้นะบอกว่าอาจารย์แอนดูเนี่ยลงทุนในคริปโตหรือเปล่าเมื่อกี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับบอกว่าไม่ได้ลงนะครับนะก็ส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นเพราะว่ายังคงเชื่อมั่นแหละว่าการลงทุนระยะยาวเนี่ยก็สามารถที่จะลงทุนในพวกบริษัทจดทะเบียนต่างๆอะไรนี้จะให้ผลตอบแทนที่ดีแล้วก็สร้างพอร์ตปั้นพอร์ตของเราได้แต่ถ้าอยากเล่นหมายถึงว่าอยากแบ่งส่วนหนึ่งนะครับเข้าไปลงทุนในพวก alternative asset เหล่านี้นะครับพวกสินทรัพย์ทางเลือกเหล่านี้ก็ 0-3% คร่าวๆนะครับของพอร์ตก็อาจจะพอเล่นได้แต่ถ้าเป็นส่วนตัวของอาจารย์แอนดูนี่ไม่เอาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะครับโอเค Here's an interesting one. Yep. Have you seen this book? Oh, not yet. So it's a great book that's got a collection of all Buffett's writings. But what's interesting about Warren Buffett's case is that in 1975, let's say 1976, Warren Buffett had 129% return. In 1979, he had 102% return. These were his biggest returns, I believe, ever. And basically, if he hadn't had those 127 and 100 roughly percent return in the mid 70s, he'd just be another good performing fund manager. The point is that he made great returns early on and he let it compound. That was it. And if you look at his performance relative to the index over the last 20 years, he hasn't beaten the market by much at all. Right. And so I just think that, keep your eye on staying invested in stocks, in companies, because ultimately it's companies that create value. And if you get distracted into bonds or commodities, or you get distracted into, gold, or you get distracted into other things, basically, or crypto, what happens is that you get sidetracked from the ultimate objective, which is to compound your money by investing in stocks. ครับเมื่อกี้นะครับอาจารย์ดูก็ยกตัวอย่างหนังสือของคุณปู่บัฟเฟตต์จริงๆมันก็เป็นตัวเขาจะว่าอันเนี้ยนะครับ letter to shareholders นะครับที่คุณปู่จะเขียนในทุกๆปีอยู่แล้วแต่อันนี้ไปรวบรวมเป็นหนังสือมานะครับsomebody wanna buy from you this book Okay. Come on over and have a cup of coffee. ครับทีนี้ตัวหนังสือเล่มนี้เนี่ยที่คุณปู่บัฟเฟตต์ปกติก็จะเขียนทุกๆปีอยู่แล้วนะครับมันก็ถ้าไปดูตัวผลตอบแทนเนี่ยมันจะมีแค่ประมาณสัก2ปีนั่นแหละที่ให้ผลตอบแทนแบบ120% 100% 102%แถวๆนี้นะครับซึ่งได้แค่นั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็คุณปู่ใช้หลักของ compound of interest นะครับหรือว่าดอกเบี้ยทบต้นนะครับให้เงินมันทำงานไปเรื่อยๆนะครับแล้วทบต้นไปเรื่อยๆเงินก็เลยใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าดูในระยะหลังเนี่ยจริงๆคุณปู่เองก็ให้ผลตอบแทนในพอร์ตในเชิงของพอร์ตในการลงทุนเนี่ยนะครับก็ไม่ได้บีทมาร์เก็ตสักเท่าไหร่แต่ว่าด้วยความที่สะสม wealth มานานสะสมในเรื่องของตัว compound interest มานานเนี่ยมันก็เลยทำให้ success มากๆนะครับนั้นในเชิงนั้นแต่ว่าก็เลยกลับมาจุดที่ว่าคุณปู่เองเนี่ยก็ลงทุนนะครับในพวกบริษัทนี่แหละแล้วทำให้ success ได้เพราะฉะนั้นอาจารย์ดูก็เชื่ออย่างนั้นนะครับว่าลงทุนในพวกบริษัทนะครับแล้วให้ผลตอบแทนมันค่อยๆเติบโตเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้เราพอร์ตมันปั้นพอร์ตของเราได้นะครับอย่าไปหลงไปลงทุนในพวก alternative asset อะไรขนาดนั้นทองคำบอนด์อะไรพวกนี้นะฮะหรือพวกคริปโตอะไรพวกนี้นะฮะถ้าไปหลงตรงนั้นมากเวลาที่เรากลับมาเนี่ยก็จะปั้นอาจจะยากหน่อยอันนี้เป็นมุมมองของอาจารย์แอนดรูนะครับโอเคนะครับขอดูหน่อยนะฮะมีคำถามอะไรโอเคCould you please give us some of the examples of how you value the stocks? Yeah, I think that first of all, a lot of people ask me about how to value startups, and I always talk to them about value startups with price to sales.
or price to revenue, right? Just a multiple of revenue. And that's the simplest way to value pretty much any company. I was just actually visiting a factory of a company, of a client of mine, and I went through the valuation of their business, and we valued it looking at the revenue. And we also valued it looking at the earnings. But generally, I would say the younger the company is, I like to focus on revenue. Now, as a company gets older, then I start to move down the P&L. and then at some point, I go to my free cash flow, because ultimately what matters is how much do I have to invest to get the return? And that investment is a combination of the CapEx that we have to spend and the working capital. And so I'm always looking for companies that are improving their working capital. A good example is my coffee business, 28 years now operating. One of the things that we've been doing is taking our accounts receivable and factoring them more. So we're converting them into cash at a small, fee that we're paying for that. But it means that we have less current assets. The second thing we're doing is working with our coffee suppliers to try to hold less coffee on the floor of our factory. And these are things that are reducing our working capital. And ultimately that drives valuation. And that's why I do like to focus on free cash flow for most companies, when they're up and running. ครับเมื่อสักครู่นี้เป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับที่ส่งเข้ามานะครับบอกว่าให้ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมนะฮะว่าจะทำ valuation ของบริษัทเนี่ยจะต้องทำอย่างไรอาจารย์ดูก็เลยยกตัวอย่างจริงๆมันขึ้นอยู่กับไซเคิลหรือว่าวัฏจักรของตัวบริษัทคือถ้าเป็นบริษัทใหม่ๆพวกสตาร์ทอัพนะหรือว่าบริษัทที่เพิ่งก่อตั้งเนี่ยคือมันจะไปดูพวกกำไรมันก็คงไม่มีหรอกนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไปดูเรื่องของตัวเซลล์นะครับโอกาสในการเติบโตเลยว่าไปนะครับก็คงคล้ายๆกับที่เราทำกันมาเนี่ยนะฮะเวลาที่เราจะ value ไอ้พวกหุ้นเทคอะไรพวกนี้เราอาจจะใช้ price to sales อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นหลักของอาจารย์ดูอันนี้คือในช่วงต้นแต่ถ้าบริษัทมันเริ่มอยู่ตัวแล้วอาจจะต้องดูเรื่องของกำไรขาดทุนอะไรต่างๆละ P&L นะฮะกำไรขาดทุนว่าเป็นอย่างไรนะว่าสร้างกำไรได้ไหมแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคืออาจจะต้องดูเรื่องของตัว free cash flow นะอันนี้จะเป็นหลักที่อาจารย์ก็จะใช้มาโดยตลอดนะครับว่าเขามีหลักในการบริหารตัว account receivable อะไรอย่างไรเมื่อกี้ก็ยกตัวอย่างตัวธุรกิจกาแฟที่อาจารย์เองก็ทำอยู่นะครับก็จะต้องทำอย่างไรนะครับเช่นอาจจะต้องคุยกับบรรดาซัพพลายเออร์ว่ามันบริหารจัดการยังไงให้มันเหมือนเก็บสต็อกแบบน้อยๆหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยให้มันลีนแต่ยังมีของขายนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องเหมือนกับเอาเงินไปจมว่างั้นเถอะนะครับไอ้ตัวอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้มันจะทำให้ตัว valuation นั้นสามารถที่จะได้ราคาที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะครับคนก็ยินดีจ่ายในราคาที่สูงขึ้นนะครับในมุมนั้นนะฮะโอเค how can we buy coffee from you คุณเอ from คุณเอ Our business is B2B. So what they can do is reach out to us if they want coffee. We're supplying hotels, restaurants, coffee shops, and the like. ครับไม่ขายพวกเรานะฮะอาจารย์ขายB2B นะครับโอเคนะฮะ But just tell them go to McDonald's and drink some coffee. Okay. And they'll be drinking some of ours. So you supply them. Yes. Oh, okay. Wow. อาจารย์ส่งนะครับครับส่งให้กับแมคโดนัลด์นะฮะเพราะฉะนั้นไปดื่มที่แมคโดนัลด์ได้นะครับก็เป็นกาแฟของอาจารย์นะครับโอเคนะครับขอดูหน่อยนะฮะlet me see the questions. Okay, so do you like to talk about your valuation master class? Yeah. The class that you took with me at Thammasat was equity valuation. And in 2017, I put that online, and we've had more than 2,000 people come into that valuation masterclass. And now what we have is valuation masterclass boot camp. And the boot camp basically is where we do like a 6-week training, and we work with the attendees to teach them how to value specific companies. And then we've been bringing in students now. We've had about 350 students that have come in. But it's a great way for someone who says, I really need to understand, number one, financial statements, ratios, but also I need to know how to forecast and how to value, because back in the old days, I used to have a financial model that I, showed students and that I used as an analyst. Right. Now that financial model is very advanced, and that's what the students use in the Valuation Masterclass Bootcamp in particular, because I want them, as I say, they don't have to create a Ferrari. I just want them to drive the Ferrari.
and the Ferrari is the Wow. Excel model, and then they learn how to make assumptions. And I think that's really the key, where valuation is all about. I oftentimes say valuation is a negotiation. อืมอืมอือฮึอือฮึโอเคนะครับอันนี้เป็นคอร์สนะฮะที่ชื่อว่า Valuation Master Class นะครับซึ่งก็จะเป็นคลาสเรียนนะครับที่เป็นบูตแคมป์นะคือไม่ใช่ว่าไปนั่งฟังอาจารย์เฉยๆนะครับนะฮะอย่างตอนที่ผมเรียนเนี่ยอาจารย์ก็จะสอนตัว equity valuation นะครับการประเมินมูลค่าหุ้นนะครับแต่วันนี้ไม่ใช่อันนี้คือจะแบบมองในภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่อาจารย์จะทำเนี่ยมันจะเป็นกึ่งเวิร์กช็อปคือแทบจะจับมือทำเลยแหละนะฮะสอนทฤษฎีด้วยนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างนู่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยวมี financial model เมื่อกี้เปรียบเทียบมาผมว่าเห็นภาพเลยนะที่เรื่องของ financial model เนี่ยมันจะมีก่อนหน้านี้เราจะใช้ Excel นะฮะในการคำนวณตัว valuation ว่ามูลค่าของบริษัทมันจะเป็นเท่านั้นเท่านี้ต่างๆนะครับแต่ว่าอาจารย์ดูบอกว่าตอนนี้สมัยนี้เนี่ยมันพัฒนาไปไกลมากๆมันโอ้โหทันสมัยมากนะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเราไม่จำเป็นต้องไปสร้างเฟอร์รารี่เราแค่เรียนรู้ว่าเราจะขับไอ้เฟอร์รารี่นี้ยังไงเปรียบเทียบเนี่ยเห็นภาพเลยนะครับซึ่งไอ้คำว่าขับยังไงเนี่ยในเชิงของการทำ valuation ของทางบริษัทเนี่ยนะครับมันต้องขึ้นอยู่กับการตั้งสมมติฐานคือตั้งสมมติฐานผิดโอ้ชีวิตอาจจะเปลี่ยนได้อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นหลักในการทำเนี่ยมันทำอะไรอย่างไรคลาสนี้ก็จะสอนกันทั้งหมดเลยนะครับพิเศษแล้วก็อันนี้ทางช่องถามอีกกับอีกนะครับก็พิเศษให้กับทุกท่านเลยครับเพียงแค่ใส่โค้ด EIG ตอนสมัครย้ำอีกทีนะครับใส่โค้ด EIG นะครับรับไปเลย3ต่อนะครับเพื่อนๆต่อที่1นะส่วนลดค่าเรียน800เหรียญนะครับอันนี้หน่วยคือเหรียญนะฮะ$800สหรัฐอเมริกานะครับอันนี้ต่อที่1นะครับต่อที่2ได้วอลเชอร์จาก C1 จากร้านหนังสือ C1 1,000 บาทนะครับต่อที่3ได้สมาชิกของถามอีก Membership ฟรี1ปีนะครับแต่คนไหนก็ตามนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับก็จะรับวอลเชอร์ C1 เพิ่มอีกกลายเป็น 2,000 บาทนะครับลิงก์ก็อยู่ในแคปชั่นนะครับทั้งใน Facebook และ YouTube ก็ไปกดกันได้แต่อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ EIG ก็จะรับนะครับไปเลย3ต่อนะครับ And Okay, you know what?นะครับ For those people that say I already understand valuation, really well, send your kids. I'll kick their butts, teach them, get them on track. I mean, the boot camp is tough, right? You got to follow. We got a tough schedule. There's live sessions, there's videos, but ultimately, I've had a lot of people who have sent their young, kids to me that want to learn valuation and learn finance. So. Okay. So basically, you teach in English, right? The course is in English for sure. Yep. Okay. นะครับทีนี้คอร์สอันนี้ย้ำนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะฮะถ้าสมมุติเราบอกว่าเรารู้เรื่องแล้วนะส่งลูกหลานไปเรียนได้นะครับส่งลูกหลานไปเรียนได้แล้วก็จะมีทั้งตัวไลฟ์ตัวเรคคอร์ดอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีเวิร์กช็อปให้ด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็เริ่มเรียน when would be the first day of the class? I think the next one's starting in the beginning of September. I think we've got about Okay. 15 or 20 I'll days before recheck. the next one starts. ครับโอเคนะครับเดี๋ยววันแรกที่จะเรียนเนี่ยนะครับก็คือต้นเดือนกันยานะต้นเดือนกันยายนนะครับไปอีกก็ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์นะครับจนถึงทีมงานส่งมาแล้วนะครับ4กันยานะครับ the Yes, 4th fourth. of the September right Correct. to the 13th 13th. of the Yep. October นะครับเพราะฉะนั้น4กันยายนวันแรกนะครับต่อเนื่องกันไปจนถึงวันที่13ตุลาคมนะครับ4กันยาถึง13ตุลาคมนะครับอันนี้ก็เข้มข้นมากๆนะครับเข้มข้นจริงๆนะครับโอเคนะครับ let me see the questions from the audience คุณสุทธิพันธ์นะครับอาจารย์ Andrew do you use technical analysis in your analysis in order to invest? Yeah, I mean, I don't necessarily call it technical. I call it momentum. And my methodology is FVMR, right? Fundamentals, valuation, momentum, and risk. And I'm less looking for patterns than I am looking for momentum and trend following, because momentum and trend following have been proven to be pretty lasting, long lasting ways of getting a little edge. And so I'm combining all those factors. And basically what I'm doing is looking at every stock in the world and looking at that stock relative to all the other stocks on fundamentals, valuation, momentum, and risk. And then I score each stock. And then after that, at the top of that list are the stocks that I think are most interesting based upon my quantitative rank. And then I start to do my research on those.
And that's how I อื construct ม portfolios. So definitely technicals, but not technicals like looking at a chart and looking อื for past ม pattern, but really about momentum, particularly in trend following. อ๋อโอเคนะครับเมื่อกี้ถามมีคุณสิทธิพันธ์นะเขาถามบอกว่าเนี่ยเวลาที่อาจารย์ดูลงทุนหรือว่าวิเคราะห์การลงทุนเนี่ยนะครับคือใช้กราฟเทคนิคหรือเปล่านะหรือว่า fundamental อย่างเดียวเลยปัจจัยพื้นฐานอย่างเดียวเลยเมื่อกี้อาจารย์ดูมีหลักให้มีตัวย่อให้ FVMR นะฮะ fundamental คือพื้นฐานนะครับ valuation นะครับนะฮะแล้วก็มีตัว momentum แล้วก็เป็นเรื่องของตัว risk หรือว่าความเสี่ยงนะคือดูทุกมิติ คือไม่ได้มานั่งดูชาร์ตเหมือนที่เราดูกันว่าแพทเทิร์นมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ดูโมเมนตัมนะครับแล้วก็ไปแรงเป็นสกอร์เลยทำเป็นคะแนนออกมาแล้วดูทั่วโลกเลยนะครับว่าโอ้หุ้นตัวนี้ผ่านเกณฑ์ตรงนั้นตรงนี้อะไรต่างๆแล้วถ้าติดท็อปนะก็จะไปทำรีเสิร์ชไปทำวิจัยกันต่อนะครับแล้วก็ไปวิเคราะห์ในเชิงลึกต่อไปจะได้ประหยัดเวลาด้วยนะครับโอเคนะครับคุณสุปกรณ์นะฮะคุณสุปกรณ์ how do you view what's your perspective towards the healthcare health tech in the US market? One of my strategies that I do through Phenomena, in fact, and through InnovestX is a strategy called Alpha Focus, or basically it's where I'm trying to get a little bit more aggressive with that strategy. But the point with those strategies is that I also have a defensive component. And defensive in the equity market really has been healthcare and infrastructure. And so right now I'm overweight healthcare and infrastructure because I've taken somewhat of a defensive position. And so also I would say that we just had a pretty big boom in, healthcare. And I am a little bit skeptical about investing in healthcare for big profit growth right now. I'm mainly in healthcare for the purpose of defensive. I don't want to get out. I don't want to get defensive by, let's say, going to bonds with this portfolio, because I'm trying to stay in the market. And therefore, I'm using those sectors, healthcare and infrastructure right now, as a little bit of a defensive. Remember, I told you that I'm negative on the US right now. So part of what I'm doing is positioning into more defensive sectors. ครับโอเคนะครับคุณสุปกรณ์บอกว่ามองอย่างไรสำหรับพวกหุ้น Healthcare นะครับ Health Tech อะไรพวกนี้นะครับอาจารย์ดูก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในมุมมองนะคือมองว่าไอ้กลุ่มพวกนี้เนี่ยจริงๆก็มีอยู่ในพอร์ตแต่มุมมองอาจจะต่างจากพวกเราคือหมายถึงว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไอ้กลุ่มเหล่านี้มันจะเป็นตัวที่ปั้นพอร์ตให้แบบเติบโตยาวๆนะฮะให้ผลตอบแทนสูงๆนะครับแต่ว่าในมุมของที่อาจารย์ดูไปจับมือกับทั้ง Phenomena แล้วก็ InnovestX ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะให้ลักษณะของการลงทุนในกลุ่มพวกนี้เป็นกึ่ง defensive นะฮะซึ่งโอเคหลายคนคำว่า defensive เนี่ยครับคืออาจจะมองว่าเราก็ไปลงทุนในพวกพันธบัตรอะไรพวกนี้สิแต่อาจารย์ดูเขาจะมองทางฝั่งของหุ้นจะชอบหุ้นจะชอบลงทุนในพวกบริษัทเพราะฉะนั้นพวก healthcare อะไรพวกนี้ก็เลือกลงทุนนะครับแต่ลงทุนในมุมมองที่เป็นสัดส่วนที่เราจะให้มันเป็นกึ่งตัว defensive ของพอร์ตนะครับเพราะว่ามันก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยจะหวือหวาอะไรขนาดนั้นพวก healthcare กลุ่มโรงพยาบาลอะไรพวกนี้นะครับก็จะมองคนละมุมมองนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจนะครับโอเคโอเค this one คุณเนวาน่านะครับบอกว่าdo you think that the problems that we see in terms of the economy in the US is temporary like inflation, recession, probability and stuff like that say the problem that we face now is that the banking sector in the US is pretty strong compared to 2008. Number one, the regional banks are going to struggle with commercial real estate, but generally the bank sector is in pretty good shape. Number one. Number two, the companies in America have very strong profit margins. And that's why it's hard to see that we're in a bubble, because a bubble ultimately means that the earnings are very small. But you can see that even with a strong market, our PE ratio is not going to bubble territory. So strong banks in the US and strong profit margins at corporates basically means that corporate America is in pretty good shape. Where the problem is number one, consumers.
And we've seen debt get over $1 trillion. And Right. also, when there's a lot of signs of a recession coming, and one of them is very low unemployment. When unemployment is very low, it's usually a sign that we're about to go into a recession. And so with consumers, that will hurt consumers. And then with their debt levels right now, I think it's a risk. So so we have strong banks, strong profits. I would say peak consumers, right? Like they're at peak employment and stuff. And I think that's going to start to fall. And then the final thing is, where's all the risk in America? It's on the US dollar, and that's through the US government and all of its borrowing and spending. And that's where the crisis is in the US. And so the real issue is not so much, do I invest in S&P 500? The real issue is, do I invest in the dollar to then buy the S&P 500? And I think that in the short term, the dollar is going to be strong, but over a longer period of time, we're going to see, a lot of weakness in the dollar. ครับโอเคนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นคำถามที่บอกว่าปัญหาเศรษฐกิจที่ทางฝั่งอเมริกาที่เราเห็นในหลายๆประเด็นนะครับอันนี้มันเป็นแค่ปัญหาชั่วคราวไหมนะครับอาจารย์ดูก็อธิบายไล่เรียงมาเลยคือถ้าไปมองทางฝั่งของกลุ่มเซกเตอร์ธนาคารพาณิชย์เนี่ยจริงๆถือว่าแข็งแรงนะครับหมายถึงในเชิงของเปรียบเทียบนะในเชิงของเปรียบเทียบกับช่วงปี2008ถือว่าแข็งแรงนะฮะอย่างที่2นะครับเรื่องของตัวบริษัทจดทะเบียนถ้าไปดูตัวอัตราการทำกำไรนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะแข็งแรงถือว่าเยอะสูงนะถือว่าสูงเลยทีเดียวงั้นตรงเนี้ยอันนี้คือด้านบวกนะครับแต่มันก็มีด้านลบอยู่เหมือนกันนะครับเช่นทางฝั่งของผู้บริโภคจริงๆมันอาจจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลกก็ได้นะที่เราเป็นหนี้ครัวเรือนเราสูงแบบสูงมากนะฮะอย่างถ้าฝั่งของบ้านเราเนี่ยตัวหนี้ครัวเรือนก็16 ล้านแล้วใช่ไหมฮะแต่ทางฝั่งของอเมริกาเนี่ย1 ล้านเหรียญนะ1 ล้านเหรียญนะคือมันสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้ตรงเนี้ยผู้บริโภคเองจะไปจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยละนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์ดูก็พูดถึงตัวอัตราการว่างงานนะตอนนี้มันเริ่มเห็นว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำเมื่อประกอบกับหลายๆปัจจัยเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเริ่มเห็นสัญญาณว่าอาจจะเข้าสู่เรื่องของ recession นะครับในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยก็มีสัญญาณตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลแหละที่อาจารย์ดูก็เลยยังใช้คำว่า underweight นะครับคือให้น้ำหนักน้อยนะฮะในการลงทุนในทางฝั่งของตลาดหุ้นอเมริกาคือถ้าจะยังลงก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นพวก defensive นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะฮะโอเคนะฮะthere's a question about the First Republic Bank. Does the First Republic Bank have a chance to come back? The problem with what about the Fitch ratings? Just downgraded the banking 10 banks, right? The 10 commercial banks and stuff. So, yeah. The problem with banks is once things go bad, people don't want to put their money there, and then what happens is that buyers of those banks oftentimes want to wait until they go bust and then take them over, because then they can get the government to provide some sort of guarantee for the bad loans. And so if a bank starts to go down, it's not that common. It happens at the beginning of a crisis where the government can force or encourage banks to take over other banks. But eventually, if it gets bad enough, what will happen is that they'll let them collapse, and then the other bank will take it over and take over the depositors. So, recovering a bank that's lost is very difficult. When I was teaching you back at Thammasat days, I was just basically ending a 10-year run as a bank analyst, in Thailand, and from 93 until 2003. And basically what I see in the US and what I've seen everywhere is that when a bank goes down, most of the time other banks will let it fall and then take it over and let the government then provide some kind of guarantee or protection, which they did in Thailand too, when Thai banks were going down. ครับโอเคเมื่อกี้นะครับก็ถามเกี่ยวกับตัวธนาคาร First Republic Bank ใช่ไหมครับที่มันมีประเด็นไปตั้งแต่ในช่วงต้นปีเนาะนะครับคุณนัทนะฮะบอกว่ามีโอกาสที่กลับมาได้ไหมนะครับคืออาจารย์ดูก็เล่าให้ฟังจริงๆอาจารย์ดูเนี่ยเคยเป็น analyst นะครับเป็น the best analyst ด้วยครับในบ้านเราเนี่ยนะในสถาบันการเงินชั้นแนวหน้านะครับก็
อยู่ในเซกเตอร์นี้วิเคราะห์เซกเตอร์นี้มาตั้งแต่1993ถึง2003อ่ะคือ10ปีเลยฉะนั้นจะเห็นภาพรวมของกลุ่มแบงค์ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับคือมันก็จะดีจนกว่ามันจะแย่เนี่ยอันนี้คล้ายๆกับที่อาจารย์นิเวศก็เคยพูดอยู่เหมือนกันสำหรับกลุ่มนี้นะครับแล้วพอมันแย่เสร็จปั๊บเนี่ยนะครับนั่นก็จะเกิดการควบรวมกิจการซื้อกิจการนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแล้วแต่ถ้ามันแย่จริงๆถ้ามันเกิดวิกฤตอะไรจริงๆอันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะแล้วก็ทางฝั่งของรัฐบาลเองก็อาจจะเข้ามาเข้ามาช่วยการันตีอะไรต่างๆด้วยนะครับอันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราต้องเฝ้าติดตามนะครับแต่ส่วนใหญ่ตัวที่มันล้มไปแล้วก็ยากที่จะกลับขึ้นมาได้นะครับก็เป็นคำถามนะครับ Maybe I just make one thing clear about one of my views, and that is that I think within the next, let's say, by the end of this year or the end of first quarter, we're going to have U.S. interest rates back down to zero. It's this year? Either by the end of this year or maybe by the end of first quarter, we'll be back down close to zero. Oh, wow, that's interesting. And what would be the rationale behind that? Because basically, I do think we're going into a recession, first of all. Okay. And we've been it's been a very long time, about 168 months since we had our last recession. That's the longest time we've ever been without a recession. That's the first thing. Second thing is that over the last 15 years, we've had such low interest rates that putting interest rates up where they are right now is an extreme shock to the system. And basically, at some point, it's going to cause a significant slowdown. Monetary, this type of monetary policy takes time to feed through the system. But eventually, we're going to see a recession. And we'll see the market fall also. And we could see that initially we could see a little bit of a weakness in the dollar. But once the recession starts to spread around the world, then dollar is kind of safe haven asset. So I want to make sure that I make it clear to the audience that that's my view right now. And what will happen is that the Fed will do what it does every time, and that is lower rates to zero. That's all they know. And the other thing is that if you can lower rates back down to zero, it's going to take a lot of pressure off of U.S. interest rates for federal debt. Right now, we're very close to the interest on debt being equal to the amount that the U.S. is expending on its Department of Offense, or what they call Department of Defense. But their military budget is about almost the same as the interest rate costs. And the interest rates costs are going to go up higher than the military budget in the next, let's say, 12 months or so, as money's being refinanced at this very high rate. And so the costs for the federal government is going to be huge from that. And so a combination of a lot of different things that I'm seeing tells me we're going to probably end up in a recession. The Fed's going to be forced to cut and go back to QE, and I'll just call that one QE infinity, because by the time you have $35 trillion in debt at that time, and a blowout on government spending, there's no coming back from that. So that's why we might see the market crash, right? So I think that leads us before us to a market crash. Some panic. We may see, regional banks getting hurt, commercial property market taking a hit, because the thing about commercial property is that it's different from mortgage loans. With mortgage loans, the banks can sell, in Thailand, when a bank in Thailand takes gives a mortgage loan, it's going to hold that mortgage loan until the borrower repays it. But in America, 100% of mortgage loans, almost 100% of mortgage loans, the banks can sell them off their books to the government any day, and they can get cash from those mortgage loans. And that's exactly what they did in 2008 and what was happening in 2007 and the run up to the crisis. You had Fannie Mae and Freddie Mac saying, send us every mortgage loan you possibly can. And so they can get mortgage loans off their books for rent, for residential, but commercial property, you can't get off your books.
They're not packaged in that way that you can instantly, and the whole secondary market in mortgages we don't have in Thailand, we don't have in most countries in the world, but America set that up after World War II in particular as a way of trying to figure out how to get everybody to own a home. And that's a feature that America has. And that's why whenever the Fed's injecting money and doing QE, all they're doing is saying, send me all your home mortgage loans. And the banks sell the home mortgage loans to Fannie Mae and Freddie Mac. And then Fannie and Freddie sell them to the Fed. And then the Fed holds those securities. And then the banks have cash again. And then in theory, the banks are going to lend that cash, out. But with commercial loans, commercial real estate, which is struggling really badly in America, they can't sell them like that. So, that's one of the places where I think we'll see the weakness happening in the U.S. Economy, and in particular in the U.S. banking system. ครับโอ้น่าสนใจนะครับมุมมองของอาจารย์แอนดรูนะครับอันนี้เอาเคลียร์ชัดๆนะครับคือมองว่าทางฝั่งของเฟดเนี่ยอาจจะต้องลดอัตราดอกเบี้ยลงมาจนกระทั่งเหลือศูนย์เลยนะครับไม่ปลายปีนี้ก็ประมาณสักต้นปีหน้านี่แหละอาจจะได้เห็นภาพนี้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้หลายๆสัญญาณเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยสวยงามนะครับอาจจะชี้ไปทางของภาวะเศรษฐกิจถดถอยซะด้วยซ้ำนะครับพอภาพเป็นแบบนี้นะครับแล้วไปประกอบกับตอนก่อนหน้านี้นะครับที่เราอยู่ในภาวะอัตราดอกเบี้ยต่ำมานานต่ำเตี้ยเรียดินมานานแบบ15 ปี20 ปีนะครับพอมันนานๆแบบนี้แล้วอยู่ๆในช่วงเนี้ย 2-3 ปีนี้เราขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลายเซกเตอร์หลายส่วนมันก็รับไม่ไหวนะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้นะครับแล้วพอไปดูนะครับเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ทางฝั่งของรัฐบาลที่ต้องจ่ายกันอยู่เนี่ยมันก็ถือว่าสูงและยิ่งดอกเบี้ยมันขาขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับก็มันจะไปเรื่อยๆนะครับพอไปเรื่อยๆปั๊บถึงจุดหนึ่งมันก็คงจะถึงจุดจบแหละนะครับนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทางฝั่งของเฟดก็เลยอาจจะต้องมีการลดอัตราดอกเบี้ยลงมาเมื่อกี้ผมเลยถามต่อว่าเฮ้ยถ้ามันลดลงมาอย่างนั้นเนี่ยคนไม่ตกใจกันเหรอนะฮะมันอาจจะทำให้เกิด market crash นะครับตลาดมันจะร่วงหนักก็ได้นะอาจจะเกิด panic อะไรต่างๆนะครับซึ่งอาจารย์ดูบอกว่าใช่มันก็คงจะเกิดลักษณะแบบนั้นแหละนะครับแต่ว่าไอ้ตัวระหว่างทางเนี่ยพอมันเกิดปั๊บเดี๋ยวทางฝั่งของเฟดก็จะใช้ท่าเดิมคือใช้ QE นะครับก็ทำให้ตลาดมันก็จะกลับขึ้นมาได้แต่ว่ามันก็จะมีไอ้ตัวเรื่องของไอ้ตัว mortgage เนี่ยที่มันอาจจะแตกต่างจากในบ้านเราพูดถึงอเมริกาต่างจากในบ้านเรานะครับคืออย่างถ้าเป็นบ้านธรรมดาสมมุติเราไปจำนองถ้าในบ้านเราเนี่ยธนาคารเขาก็จะเป็นคู่สัญญากับเราไปเรื่อยๆใช่ไหมครับจนกว่าเราจะจ่ายครบอะไรว่าไป30 ปี20 ปีอะไรนะฮะจนจบอันนั้นก็จะเป็นในรูปแบบของบ้านเราแต่ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันนะครับคือทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาสามารถที่จะขายให้กับFannie Mae Freddie Mac นะครับซึ่งก็เขาก็จะไปขายต่อให้กับทางฝั่งของเฟดนะครับแล้วทางฝั่งของธนาคารก็จะได้เงินสดแล้วก็ส่วนใหญ่ตามกลไกก็คือก็อาจจะไปปล่อยกู้ทำให้เศรษฐกิจมันหมุนกลับมาได้อันนั้นคือกลไกของเขาอันนั้นคือบ้านธรรมดาแต่ประเด็นที่ตอนนี้อาจจะเริ่มมีปัญหาจริงผมเคยทำวิเคราะห์ไอ้ตอนนี้ไปแล้วนะครับไอ้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ commercial real estate เนี่ยเดี๋ยวไปดูย้อนหลังกันได้ในช่องเนี่ยนะฮะซึ่งเริ่มจะมีปัญหาคือเม็ดเงินมันเยอะมากแล้วมันก็จะใช้สูตรเนี้ยมันใช้ไม่ได้นะครับเสร็จปั๊บพอมันมีปัญหาปุ๊บเนี่ยมันจะหาทางออกยังไงอันเนี้ยน่าสนใจนะครับว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราต้องเฝ้าระวังในเรื่องของการลงทุน So ในทาง that's ฝั่ง why อเมริกา I ด้วย tell นะ I'm in my coffee business, what I'm doing is focusing on getting cash, maintaining margins, getting rid of unproductive things that we're doing, and preparing ourselves. Because if U.S. goes into recession, Thailand's going into recession. And if the U.S. goes into recession, the world goes into recession. And if I'm saying that interest rates are going to go to zero, it's because they're facing a downturn, like a recession. And so from that perspective, I want to, warn everybody to think carefully. Number one, tourism can be down. And that's a major engine for Thailand if the world is in recession. Second thing is exports will be down, right? And so ultimately, what I am really encouraging people to do is look at their businesses right now, make sure that they've got cash, protect their business carefully. And if you've got a project that you're thinking about spending on to build out a new factory or a new production line or something like that, think carefully about allocating that money. It may be worth waiting and holding that money as protection. And then if we do go into a recession, you've got the ability to act
and get something cheaper and all that. อืม And so my number one piece of advice for business owners right now is really focus on profit and focus on cash. โอ้โหอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับเป็นอาจจะเป็นคำเตือนเล็กๆด้วยนะฮะคืออาจารย์ดูก็ยกตัวอย่างธุรกิจกาแฟที่อาจารย์ดูทำอยู่เนี่ยนะครับก็ตอนเนี้ยพยายามรักษาสภาพคล่องรักษาเงินสดกับทางบริษัทนะครับอะไรที่มันไม่ productive อะไรต่างๆก็เลิกทำนะฮะไม่ทำนะฮะรักษาอัตราการทำกำไรดูแลธุรกิจให้ดีคือเหมือนกับว่าอยู่ในโหมดที่ตั้งรับแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าอเมริกาถ้าสมมติฐานคืออเมริกาอาจจะต้องมีการลดดอกเบี้ยขนาดนั้นนั่นก็แปลว่าเศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยซึ่งมันจะครั้งใหญ่นะฮะซึ่งถ้าอเมริกาเข้าสู่เศรษฐกิจถดถอยทั้งโลกก็คงไม่รอดประเทศไทยเองก็คงได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะนั่นก็แปลว่าบางเซกเตอร์หลายๆเซกเตอร์นะครับเช่นการท่องเที่ยวการส่งออกก็คงจะได้รับผลกระทบนะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นอีกหนึ่งคำเตือนนะครับที่บรรดาผู้ประกอบการนะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการขยายโปรเจกต์อะไรต่างๆนะครับ And I'll tell you that I've spent the last 6 months preparing. I've written kind of a booklet on how to, how to make your business more profitable. And I have a whole program now that I call Profit Boot Camp. And basically, I help mid-sized family businesses double their profits in 12 months. Oh. And that's really a big focus of mine. And I think that during this time, as I think we're going into a recession, now is the time to make sure that you've got strong profitability in your business. And maybe someday we ought to do an event and we'll get those people to come and I'll share that booklet with them and show them how they can do that themselves. If they need help, they can ask me to help. But ultimately, now is a good time to clean house and make sure your business is strong. If I'm wrong, and we don't have a recession, good news. Your business is a lot stronger. But if it happens, so we will have the opportunity to buy, the assets at the cheaper price, Cheaper right? price. โอเคนะครับก็เมื่อกี้นะครับอาจารย์ดูบอกว่าจริงๆมันมีอีกบูตแคมป์หนึ่งคนละบูตแคมป์กับเมื่อกี้นะครับที่เป็นเรื่อง valuation คนละอันนะฮะก็จะช่วยบรรดาเจ้าของธุรกิจผู้ประกอบการนะครับที่เป็นขนาดกลางขนาดเล็กๆเนี่ยนะฮะในการที่จะช่วยเพิ่มอัตราการกำไรแบบดับเบิลเลยนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ทำได้นะครับก็จะเป็นแนวเวิร์กช็อปอะไรต่างๆด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวในอนาคตก็อาจจะมาแชร์ 4 months in 12 months all 12 months นะครับใน12เดือนนะครับต้องมีระยะเวลาหน่อยนะครับในการที่จะช่วยเพิ่มนะฮะเรื่องของอัตราการทำกำไรต่างๆนะครับโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวรอติดตามก็ไม่แน่เหมือนกันเดี๋ยวอาจารย์แอนดรูก็อาจจะเอามาเปิดคอร์สอะไรกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวว่ากันนะครับแต่ว่าก็ที่แน่ๆนะครับเรามีตัวนี้นะครับที่เราจะช่วยในเรื่องของการทำ valuation so would you like to say the last words about the Valuation Master Class to the audience? Yeah, I think that what I would say is that the Valuation Master Class is about transformation, not information. Every one of my students goes through a transformation where they learn a whole nother level of finance and valuation. And you can be an absolute beginner or an experienced person coming in. And you can get a transformation also. It's not some boring class where you sit and watch videos. It is an interactive thing where it really helps people to build a skill in valuation. ครับอันนี้เป็นคอร์สที่แนะนำเลยนะครับ Valuation Master Class นะครับคือไม่ใช่การแค่มาพูดให้ฟังเฉยๆทฤษฎีอะไรต่างๆไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่ว่าจะเป็นการสอนให้ทำแล้วจะเป็นเมื่อกี้ใช้คำอาจารย์แอนดรูเนี่ยใช้คำว่ามันคือ transform เลยนะมันคือการแบบการเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยนะครับทำให้เราสนุกนะเรื่องของการทำ valuation และทำให้เราเข้าใจมากขึ้นด้วยนะครับทีนี้มี3ต่อนะครับถ้าสมัครนะฮะผ่านตัวเว็บไซต์ที่แปะหมายถึงตัวลิงก์ที่แปะเอาไว้ในแคปชั่นทั้งใน Facebook กับ YouTube นะครับคลิกเข้าไปแล้วใส่โค้ด EIG นะครับตอนที่เราสมัครนะครับย้ำอีกทีนะครับใส่โค้ด EIG ก็รับไปเลย3ต่อนะครับอย่างแรกส่วนลดค่าเรียนมูลค่า$800$800 สหรัฐอเมริกานะครับ2ได้วอเชอร์จาก C1 นะครับก็มูลค่า 1,000 บาทต่อที่3นะครับเป็นสมาชิกของถามอีก Membership นะครับฟรี1 ปี
นะครับแต่ว่าคนไหนที่เป็น membership อยู่แล้วนะก็ได้เพิ่มนะครับกลายเป็น 2,000 บาทนะครับสำหรับ C1 นะอันนี้ก็โอ้จัดเต็มให้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นคนไหนที่สนใจอยากจะเหมือนกับว่าทำประเมินมูลค่าเก่งๆนะครับก็สมัครเข้าไปได้นะครับโอเคคุณจิตดารัตน์นะฮะบอก thanks for the transformation and information okay so any last words you would like to say to I the audience I about think the the US main market the main thing I would say about the US right now is that there I wouldn't say that it's expensive, but what I would say is that there are a lot of risks. And my right fear is we're going into a recession. Fed's going to cut down to zero, and that recession is going to be global. And so what I'm telling people is prepare yourself now, prepare your business and prepare your portfolio. ครับสำหรับตลาดอเมริกาไม่ได้บอกว่าแพงนะครับแต่มันมีความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่นะครับก็ระมัดระวังนะครับในเรื่องของทั้งการลงทุนและการทำธุรกิจไปด้วยเพราะว่าทางฝั่งอเมริกามุมมองของอาจารย์ดูคืออาจจะเข้าสู่ภาวะ recession เศรษฐกิจถดถอยและจะเป็นครั้งใหญ่และจะเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องตั้งรับให้ดีนะครับเอาละครับส่วนครั้งหน้าเป็นเรื่องไหนเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับนี่คือ right now by อีกบรรพตทุกเรื่องที่นักทุนต้องรู้วันนี้สวัสดีครับThank you very much for joining us คุณแอนดรู Thank อาจารย์ you. แอนดรูนะครับ ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ